Zípyushí mé vjú vl dv́ng, zípyushí nø góngsha taq gvzá vjú vl we zì gvbà tiqmé íe. V́m dá ngí tiqaq ke nǿnggøp taq shàn wacè kí nø v́m gø gvzà byoe. Zípyushí svng kwatì taq dvzø nò nø aqò ke góngsha shiqshàn shvla we íe. Shvla we rì yv̀nglv́m wàí. Shvmór dvjv́ng rì, shvyung zarì gø shvlae, puqkè shvyø taq vl we v́mlv́m pv̀nrì svng gø, jikdv́ngkéò nø, gv̀njvt we taq gø vgámkéòe, gomvcì dvjùrì svng gø, dvzø mòe, vitamin C gvzà vbá rvt góng nònggùn vháng dvzá ròe, rvshúrì taq vl we màshvlarì svng gø dvshè ròe, nǿnggøp vngàrì, shaq vngàrì gø vmvng nø shvlae. Kadø wá rà dv́ng, zípyushí ní mvtøp kwatì shvlaq tiqhvncè. Nvmbat tiq zípyushí svng jaq døcè vjuqá ràe. Nvmbat ní kwatì nvng shvlaq svng gvzà vshúá ràe. Nvmbat shø̀m, zípyushí svng cwè taq zv́ng dá ngí zípyushí mé løphøq kwatì zv̀ngà ràe. Wedá ngí wv̄m mé chvkcè wv̄ma nø ní shø̀m ni dvzøn dá ngí aq lúnshìe. Nvmbat bì, shá ngí v́mpàshi màvm ke shø̀m pungwà chv̀ng vm nø tìlǿm tiqgok aq ràe. Gv̀njvtrì gø shvlae. Nvmbat pungwà, shvmór dvjv́ng zarì, shvyung zarì nø angtì mé tiqni tiqhvnhvncè aqò ke shvlae. Zípyushí svng kwatì nø zì wàlv́m mvyvk dø vdè rvp chø̀m taq vjú vl nø dvtdu màbá we zì shvla tiqpv̀n í lòng shá lúnshìe.